Okay, good day. So we are here at Bria Flats condo sa Sugtungan, Lapu-Lapu, okay? So maoni ang condo, no? Okay. And nami karon sa amenity area sa plaza nga gamay and sa clubhouse. Okay, swimming pool. Okay, so ari ta diri nga building. Okay, mao ni ang Bria Flats. Okay, that side, diri nga side kay mauna ang Valencia Residences. Valencia Residences is here. That side, no? Okay. Okay, so mao ni sa likod nako mo na ang Valencia Residences padung ano. So this area, Valencia Residences. Mo na yung bagong development na to sa Vestaland. Tining area. Okay. So balik ta ngadto ta sa So mao na yung palibot na to diri sa Bria Flats and Valencia Residences. Okay, thank you so much and good day.